So let us read the Word of God. Manipod dito Psalms chapter 119, verse 103, kan hinggang na 112. Okay? So mayat na nuhan yung inawit na si Bible yo, the libro, the Bible. You can open ita cellphone yo. The Bible ita cellphone yo, kitaan yo na dyan. Every one of you. Sige, the cellphone yo, gaman na cellphone yo, tayo ka to Bible yo tita. Yan. Oh, awan ti Bible na rin ta cellphone mo ba? Awan install na rin. Tulungan na ta install na ti Bible di phone na. Okay, Psalms 119 verse 103 hanggang na iti 112 mayat nga basaon tayo kakabsa. Okay? Pag-i-flash mo na ito. Okay? So, kita atin ito scripture. Basaan tayo magsasabay. 1, 2, 3, go! How sweet are your words to my taste, sweeter than honey to my mouth. I gain understanding from your precepts, therefore I hate every wrong path. Your word is a lamp for my feet, a light on my path. I have taken an oath and confirmed it, that I will follow your righteous laws. I have suffered much, preserve my life, Lord, according to your word. Accept, Lord, the willing praise of my mouth, and teach me your laws. Though I constantly take my life in my hands, I will not forget your law. The wicked have set a snare for me, but I have not strayed from your precepts. Your statutes are my heritage forever. They are the joy of my heart. My heart is set on keeping your decrees to the very end. Ni Apo iti mang bendisyon iti dito nga sauna. Grabe ni David nga mang-describe iti saun ni Apo. Yeah. DJ ko na naditjay na pati-flash ko man. My heart is, verse 103. How sweet are your words to my taste, sweeter than honey to my mouth. Yan na palang i-describe ni David. Ito'y saon ni Apo Diyos na kula na kag-ayun ni Ramana na ayat niya. How sweet are your words to my taste, sweeter than honey to my mouth. Sinong tinakaramraman kada tayo iti biro? Biro. Samit. Hanga basta na samit na pumanaw dito'y ayan iti taste buds tayo. Marinig na di samit na dahil tanga biro. Yeah. So nga, hindi dito yung gundaway, kahit kung makitaan tayo dito, immerse in the Word of God. Nga dito yung panaka-immerse tayo, panaka-irubrook tayo iti sao ni Apo Diyos. At na talaga ti impact na, isipyag na iti mangkakan iti sao ni Apo. Grabe. Uray ni Jeremiah, na ko na nanzay, nga nagsamkit ti sao. Nagsamkit iti sao ni Apo Diyos. Apay na ko na ni David, nga iti sao ni Apo kot nasamkit nga kasla nga diro. Ya? So makita tayo, anya iti maalamidan that yung word ni Apo, isibiyag tayo, ito na irubrog tayo, itibiyag tayo, ito na irarog tayo, itibiyag tayo, iti sasao ni Apo Diyos. Kasano nga irarog tayo, itibiyag tayo, ito yung sao ni Apo Diyos. Adalon, kan pagbiyagan, basaan. Yeah. Isunay ko iti makita tayo nga impact na ijibiyag ti may sa nga tao when we immerse our lives iji word ni Apo. Dahito iti mangyari. The Word of God, when we are immersed in the Word of God, it will satisfy our soul. Punaka na iti kararwa tayo. Kung punaka na iti kararwa tayo, it will agbalin tayo nga wise. Yan. No punakan namapnag tayo din sa ni Apo Diyos, umay na di pa nakaamo tayo, umay na itinasirit kada tayo. Ya? Ni David, iso na ito iti kuna David says, God's words is sweeter than honey. Na di saon ni Apo, in describe ni David, di kastalaunay nga kasamit iti saon ti Apo. Apay nga punana nga nasamit, gaputa man punok iti karawa, verse 103. Diyan. Kat iti Psalms 19 verse 7 to 8, dito yung matikuna na Psalms 19 verse 7 to 8, the law of the Lord is perfect. Timang satisfy iti may sa nga tao. Kat perfect.
Nung gumatang ka iti badong. Yeah. Kut no fit na fit kin ka, kan no bagbagay mo anya ti ibagam. Wow! Fit na fit kanya, bagay na bagay ko, kayat ko daytoy. Yeah. Numay taraon, numakan. Okay. If food, no dati in desert nga makan, o patlak tayo tatay niya, di ba? No dati in desert nga makan, ramanan na jay, ay nag-imas mo daytoy, mapnag ka, uray mo ba sitikinan mo, mapnag ka. It satisfies. Yeah. Katno, as iti, panang describe tayo iti sao ni Apo Diyos, ito no masatisfy na di karawang, di panang dungag mo, panang basang iti sao iti Apo, ag manifest yung word ni Apo king kababon ti Espiritu Santo, anya dirik na ayaw, mapabilig ka. Ito no mapabilig ka, maadaan ka iti panakaam mo. Yeah? Isumagitan tayo dito, if the word of God satisfies our hearts, numapnag ka nga kasta, umahingay nagiti nagpipintas nga idiyakin ka. Isu nga bawal ka nung iti kwa. Bawal iti, kunan nagiti mga kasaba, iti previous. Narigat ti at dungdungot ti kasaba nung nabibisinta. Agpaiso? Narigat man ti at dungdungot nung nabibisinta. Tahaan ta nga maikonsentrate. Di Pastor Jan, garabi, ayab ka maturog. Kaya na kayo timangan. Kasi tayo, if we are satisfied, numagnat tayo, ijekinan tayo makasta, mayat ti panagtugaw tayo, mayat ti panagandar ti panono tayo, tama? Nung nabibisin ka na, tayo, reklamo ka mareklamo. Means to say, if the word of God, panakan na ka, kasano na ka mapanakan iti sa uti Apo, ramanang gamin, take it! Have it. Into no adakin ka nitang word ni Apo, it satisfies you. Kat into no mapnag tayo makasta na pintas na unay, iti pa nag-function, ti ut-utot tayo, maridayaw ti Apo. Kat numayan ti pa nag-function na ti ut-utak tayo, makita tayo na iti banbanag, nga mampasaya at iji pa nag-serve tayo. Takuna na, the law of the Lord. So, makita tayo, ma-describe tayo, mabasa tayo, mapanagdakan tayo, iji-biyag tayo, matilintag ni Apo Diyos, ka perfect. Manaydayon ni Apo. Awan iti pakababalawan na. It is perfect, refreshing the soul. This is the reason why amok nga, dahito'y iti makatapo, why we keep on going to church, why we keep on listening the Word of God, why we keep on reading and studying the Word of God, it is because it satisfies our soul. Amen. Pagdakanda nga talaga iti kararwa tayo. Mataydayaw ni Apo Diyos. Dahito'y iti mga strengthen, iso nga kanayon tayo nga ibagbaga, nagsituit, na saan tayo kumang maliwayan, iti panagbasa tayo ti sao ni Apo. I want to relate again. Dito iti dungdungdunggot na ikasakasaba ni Pastor Jan, uray iti minatayan. Nga ada iti duwa nga pakpakanon tayo, dito'y biyag ka, dito'y bagi tayo. Umuna nga pakpakanon tayo is physical, na ikadwa. Na spiritual. Katikang kanon dito'y physical, amin nga maimulmula, amin agapo dito'y rabot daga. That is a physical food. Food iti physical na bagi tayo. But spiritual, ito'y kararwa tayo. Iti taraon na, agtaod, ito'y sasaw iti Apo. So, hantay na pagpakanon iti kararwa tayo, iti manong aldaw, kumapsot ka. Nung kumapsot ka, saan ka napintas, ti panag-function, ti panpanunod tayo. Kung kumapsot, ti panag-function, ti panpanunod tayo, tila makikita tayo kung negatibo nga banbanag. Tila madildilaw tayo kung negatibo nga banbanag. But if we feed our soul with the Word of God, the Word of God is perfect. It satisfies our soul. Ito na tinapintas ang panagpanpanunod. The statutes of the Lord are trustworthy. Mapagtalkan, ilintag ti Apo, making wise the simple kunana. So if you want to become wise, eat the Word of God. Amen. Keep on eating the Word of God. Madaydayo ti Apo. So, number one nga points to immerse in the Word of God because it satisfies our soul.
Yeah, so diyay, give us wisdom to those who will apply it. Kunana, saan man ang nabasahon mo doon yung okay na yan. Anati ko na ni Matthew chapter 7 verse 24. Matthew chapter 7 verse 24. Ibagana nito yung anagasat daging idungam. Iti sao, kag i-apply dahil si biyagda. Iso nga, the moment we apply the word of God, ijibiyag tayo kunana. Therefore, everyone who hears these words of mine and puts them into hindi ko na dito Basahan tayo manamit kakabsat. 1, 2, 3, go! Therefore, praise the Lord. Kaslaka da di tao nga nangipatakder iti balay na di rabaw ti bato. Sika da tao nga nangipatakder iti balay na di rabaw ti bato, you are wise. A believer, a person nga mangipatakder iti pamati na di rabaw ti bato, who is the Lord Jesus Christ. You are wise, bagang takabay mo, masirip ka. Nuni Kristo ti pundasyon ti pamatin nga saan ka tao. Gaputan ni Kristo, saan ni Kristo ti naipundasyon ti pamatin tayo. Whatever na bagyo nga umay itibiyag tayo saan tayo mamatano, padaydayo tinagan ti Apo. So, aging gana nga mai-apply dito aging gana nga mai-apply tayo, itibiyag tayo, sa tayo makita na dyan isang sangayan nga niya nga impact na dahil sa ni Apo. So, masaan tayo lang at dundungan nga may apply tayo. Madaydayo ni Apo. Congrats mo na itakaabay mo. Congratulations. Kalaman yung dundungan sa ni Apo. May sabi ko coming to church, yung umay tayo dito yung unang iglesia, may isang mang patalgawin mang panaglag. Kaya apply mo sa ni Apo. Saan ka mga mailoy-loyos laan, naputa na pa din ba, kada mo kaarugam. But, in my country church, among nga daramidan ni Apukin ka. When we love God's Word, it becomes your delight. Compares the Word, itilubong, niya ko na Lord, niya nga birthday ko na dyan, iji kasi pangatan niya, sin is sweet, kano dito ilubong. Ngamapuyo, when we compare, kita tayo the word, ito ilubong, taste sweet, parang masarap siya at first, but at the end, it will turn bitter. Nagbayad ti agragsak niya. Nagbayad ti makiluyos whatever na makikita tayo dito ilubong. Maganda, masaya. Ngam, hantay nga mo, nga iturong na gayam na dyan, itihangan na saya at napagbanagan. Yeah, so diyan iti maaramida na di word, ito yung alubong. Ngam iti word ni Apo, ti saon ni Apo Dios, it satisfies deeply and purely. Madaydayo tinagan ti Apo, and the word is so sweet to you, nasamit na di saon iti Apo kinka. When, wala na nasamit iti saon ti Apo kinka, tumamnay iti basol. Madaydayo ti Apo. No samsamitan tayo, di panangkakan tayo, panang ipabiyag tayo din sa uni Apo kada tayo. Ragragsakan tayo, tumamtam na imat na jay, na inlubungan na banag kada tayo. Amen? Because mas satisfied tayo jay, ayan tayo Damag man kaababay mo, are you satisfied? Hindi pa nag-survey. Yeah? No, i-enjoy tayo ti ag-survey kini Apo Diyos. Mapurpuring tayo ito'y lubong. Mapurpuring tayo tinainlubungan nga aramid. Sumahaan tayo nga mag-participate. Because napadasan tayo kahit ipanag-survey kini Apo, it is a joyful life. Naragsak ang panagbiyak ti agdato ni Apo, may pilang agsubli ka isay lubong. So nga, dahil iti maaramida na the Word of God satisfies our soul. Mabaling nga daduma, kada tayo. Han tayo nga ma-enjoy the jay, kasla, anong satisfaction yan? But when we go deeper, so nga masapang nga umununod tayo, isip pa ng amo tayo, tisaw ni Apo. Amen? Umununod tayo, isip pa ng amo tayo, tisaw ni Apo. Maikatwa,
when we are immersed in the Word of God, no mairanan tayo dito saon ni Apo Diyos, kat isuti pagbiyagan tayo, gaputan narik na tayo, nga it satisfies our longings, it satisfies our soul. Dito yung kat the Word ni Apo, itad na ti understanding, ije verse 4. Nati ko na ije verse 4, Psalms. I gain, basahan tayo man, I gain understanding from your precepts. Therefore, I hate every wrong path. Nung kitaan tayo dito, yung protection ngay, talaga nga iti word ni Apo. It is our protection. Di saon ni Apo, kuna ni David, I gain understanding. Yeah. Agason dito yung maghanap ko, iti saon ni Apo. Madanak iti panakaawat. Iso nga umay nagiti paspasamak iti panagbiag tayo, narikot na paspasamak, it is easily for you to understand because of the Word of God. Nalakang na maawatan, dagito yung paspasamak na makikitang ije-biag mo, inside your family, inside the church, kung dagiti na dumapay nga biag dagiti tao, maawatan. It is because the Word of God, it produces understanding. Kadagiti, mangipabiyag iti sa uti Apo. Sumaawan ti malugi. Manaydayaw ni Apo. Ay naragsak tayo. Agisan tayo mata. Agisan tayo mata. Naragsak tayo niya. Therefore, I hate every wrong path. No, ikaw tayo if we immerse our lives into the Word of God. Gurakan tayo uti saan nga rumbang. Liklikan tayo dagiti kamali. Gapo tamapnag tayo. Ije kinasiri binupan na kaamo nga itod niya Apo Diyos kada tayo. Truly, our life is a miracle. Amen? Ganun takaabay mo milagro tabiag mo. Nagpintas na ikanta nga kinanta tayo tatay. Pay, niya po Jesus nagsagaba at mo itigas na at mawaya-wayaan tayo. Dahil sa una, ni Apo ito, basahan tayo kung natin, when we read the Word of God, mag-isasaw iti Apo kada tayo. He is teaching us what we are going to do. It gives us understanding. Iso ano basahan tayo, isaw ni Apo, ang tayo makabasa ng puston. We need to sit down and meditate the Word of God for us na maadaan iti understanding. Marirayo tinagan ti Apo. Your commands gives us understanding. The commands of the Lord, itad na kada tayo iti pan nakaawat. Nakaskas daw niya. Ito nung maawatan tayo na Zega Kapsat, and then kunana, I hate every false way of life. Kaangkan na makianamo, ije kamali nga wagas iti panagbiag because of the Word of God. The Word sharpens our discernment. Iti saon ni Apo Diyos, patalasan na ije panagkita tayo, panag-discern tayo. Kung ako milagro, apay, idinamati tayo kini Apo Diyos, ma-identify tayo what is wrong and what is good. It's only the impact of the Word of God na makita maay na inlubungan gayam daytoy. Ay daytoy na Christian one daytoy. Kas ano tayo ma-identify iti na espiritual ka na inlubungan because of the Word of God. Amen. Saan nga gapo yung kinasirip tayo? Saan nga gapo yung panakamo tayo? But because of the Word of God, na isu iti pangmangtod, nang lukat iti na espiritual na panagkita tayo, tapno makita tayo na jay, haan nga rumbol. Ma-recognize tayo na jay, deception. When we have the understanding through the Word of God, ay makita, ay, paday ta, kamali day ta. Ay, day ta, day iti usto. Lalalo ka na dito yung mga panahon nagad, ako tirumrumuar kita nga sunsuro, nga haan nga mayan nato ije sa uni Apo. So, nga importante ka kapsat, nga agbyag tayo, may rarot tayo di sa uni Apo, tapnuhan tayo nga mailuyos iti, no adat ima ije balay mo. Ay siya tayo baon ni Jesus, kung kuna na ijekin ka. Sumurot kayo kanya, kasi kami tipunto ng kunkunada. Nuhaan ka nga nairarot ije sa uni Apo, na nakaka nga mailuyos, lalo pakitaan na katimilagro. So very important kakabsa to live, to be immersed in the Word of God. Maliklikan tayo na iti kamali nga dalan. Kan
guraon tayo iti basol. Amen. Number 3, isulti mauni. The word is our inheritance in joy. Verse 111. Yan, ikuna na dyan 111. Your statutes are my heritage forever. They are the joy of my heart. Tawid tayo. Inheritance tayo. Dijay na imbag nga pambanag. Nga aramidon ti Apo iti biyag tayo. The joy, yun na itiragsak. They are the joy of my heart. Napagtulungan tayo ti sao ni Apo, ang balin nga ragsak tayo. Hangag, balin nga burden. Bagang takabay mo, when you obey the word of God, haan ka nga maburdenan. Nung sabsabalit ti mang mangyari, iti biyang ti katao ng maminsan. If we encourage, if the word of the Lord encourage us to obey the word of God, kaslaan na yung burden. Tayo ang evangelize, kaslaan na burdenan. It should be our joy. Amen. Agkararat kayo. Amo tayo nga kuna ni Apo, Jesus, agkararat kayo nga di agrigsat. Tapno saan kayo nga matnag, itipan nakasuliso. Tati bagi, nakapoy. Kando na duma, kaslangay nga dadagsan, kaslanga isupayan, ti dadrumang ayos, nagadubadulang nga aramin na nun. It should not be a burden, but it should be a joy kada tayo ang amin. Ragsak tayo uma, hari tayo ti Apo, kuna na yung statutes are my heritage, kapunta isunay to iti ipatamit ti Apo kada tayo. When we obey the word of the Lord, luiranag tayo, when we immerse our lives into the word of God, adi umanay da jayon na kinabaknang nga da kada tayo. Anet importante, wisdom or understanding? Dapat agkadwa. Wisdom and understanding. The understanding mo na ang hatag lang, kung di wisdom. So nga dito di kuna ni DS during our DNA. Ngano agkararat tayo? Saan lang at agkararat tayo give us wisdom, Lord? Tanong lumayin ti tao dumakot ti ulo na. Nung ti kararat tayo give us wisdom in power, in understanding. Karelayo ti Apo, kinasirip, panakabalin, kat panakaam mo. Tapo iti kastakot mayat, iti taray na, iti panagserbi tayo. Kini Apo, the word is our inheritance in joy. Your laws are my treasure. Dagiti lilintag niya Apo Diyos, saan naman parigat kada tayo. Amen. Dagiti sasaw niya Apo, kaya sumabiyag tayo mga Krisyano. Saan nga daytoy kat mangparparigat kada tayo. Nung daytoy kat mangititod iti wagas kat maagbyag tayo mananamay. Kini Apo, maraydayo ti Diyos. Uray mo narigat, nung ma-enjoy tayo. Tapno na tayo nga believer, kumain ti mang witness, serving the Lord is not a burden. But serving the Lord is a joy. Kaya dayo tinatag ti Apo. So, narubuhan tayo, ag-iisong tayo kung tandita mo. Hindi yung nga bimisuot. Kung natuloy pa yung nakapagapon, nagito yung nakamimisuot na tao. But then makita na kuma the joy of the Lord. Kung na tayo ikanta tayo, the joy of the Lord is my strength. Amen. Maray dayo ti Apo. The word is our inheritance in joy. Your laws are my treasure. They are my heart delight. Heart's delight. In verse 12, kuna ni David, I am determined to keep your decrees to the very end. Kumusta tayo ngayon? Kumusta tayo? Ada ba yung kararat tayo? Yung personal na prayer tayo. Lord, I will keep your words. Pagbiyagang isaong ang ingganat-ingganat. Dapat i-prayer tayo makasyan. Apo, tulungan lang ang tulog ka na dito yung nasasaw. Aging ganap mauyos dito biyak ko. What a commitment. Iti samuanan ti Apo. Awanon dito mga biro ko tayo. Ni David, ni Jeremiah, dagitiin mo na mga tao din na susali ti Apo. Di satisfied, di unsatisfied, ijay saw ni Apo. Kat nagtalinawid da. Inilinas kakabsat iti dito yung panahon. At talinawid tayo, kasi papati ijay sasaw ni Apo. Kat pagbiyagan tayo ida, madaydayaw ti Diyos. I am determined to keep your decrees to the very end.
From the sweetness of the Word of God to the table of the Lord. Isaiah 119 verse 103, sublianan tayo diyan. Every day in our lives, tunggal bumangon tayo ti agsapa, magisaon tayo kiniapo. Allow the Lord to speak to us. Kagkastoy kumati-respond tayo. At ag-responde tayo di word niya, kung ako na tayo. Your word, how sweet are your words to my taste. Ano yan? Na nagbayat, nabasbasaan, nagpagbiyagan. We have tasted His word and reminded that it satisfies our longing. Ito na itipan na kaawat. At ang jikang tama, taste and see that the Lord is good. Taste and see. Kasong beta, ramanam lagarugan, kitaon pailaon, panukmulkam. No, ada tiramanan tayo nga kanon. Luhaan mo nga niramramanan na ita. Kitaon pa si kaabay mo kas anong reaksyon dyan pa na sa tusurutan na ramanan. Taste and see that the Lord is good. Maraydayaw iti ako. It is our inheritance in joy when we partake the Word of God. Aday, iti isang sangayan, naramigan na iti birthday. So, ito nga kakabsat, immerse in the Word of God. Saan lang kung makatim tayo na ito'y mabulan, na immersing in the Word of God. Yung kitaon tayo, ikagumaan tayo na ito'y nga i-apply kung pagbiyagan. Tapos ma-enjoy tayo iti panagserbi tayo kiniapo. Amo yung, naging-enjoy tayo iti panagserbi tayo kiniapo, han nga narigat ti agayam. Hello, mga kapsan. No, enjoy tayo, magstay tayo, kiniapo Diyos. Saan na masapa nga ibaga tayo? Masapa tayo. Because you are enjoying, di pa nagdayday mo kiniapo, you're always excited. You're always excited to participate. Han tayo mamarigrigatan. So, masapol, siguraduan tayo that we are enjoying our relationship with God, or else, baka maligligatan ka, and we need to see, noon niya, naging tinumpong tayong aramidan. Paray dayo ti Apo, ang mga kayat ni Apo, Diyos na maburburdinan tayo, masumusuhog, kinkwan. Uray narigat, lumadalat ako madya, panagtalog tayo, iti sangwanan ni Apo Diyos. Itinet ko yung kundaway, it is our time to have our Holy Communion. Jesus is the living Word. Remember that Jesus is the living Word. Amen. Di sibagbagan tayo mga word ni Apo, nga nasampit na ito yung saot ni Apo, iyod na itirag ko. Inmay ni Apo, Jesus, anay ko na John 1:14, the Word became flesh, it made His dwelling among us. Inmay ni Apo Jesus, pinanuknukana, iti sa una.